Pachincha, venimos de Lima. ¿Viene, viene? De Lima. Nos vamos para Chincha. Allá. Cuídese, cuídese.
¿eh? Buena, Pachincha de frente, ¿no? Gracias. ¿Viene José? José. José. Ahí viene. Una foto, Pepe. Una foto y nos vamos. Y ahí. Oh. A las 7, sí. Trabajo a las 5:30. La única ruta, ¿no? Sí, de frente, la única ruta.